A small experiment of the Mandela effect outbreak. I deleted the article that I wrote before some time ago. At the moment, I discovered it. This being the outbreak reason of the Mandela effect. The information that appeared in the article from the moment disappears from this world. I deleted it. I cannot discover it anymore even if I look for wherever in the world. The contents of the article that I contributed do not exist anymore in this world unless somebody copies the sentence of the contribution. Because probably the person arriving at somebody's blog is several at the point in time when I wrote that article, several see it. The contents of the article that I contributed were articles of the content that I earned by a lie article in YouTube. Of course it is a lie. So I think that nonsense and put it out, but, for the memory of somebody, I am thereby YouTuber and considerably gain on it. It may be memorized like that. The article that I contributed recently exists on the internet nowhere anymore. Let's explain this in pursuit of chronological order. I contributed false contents 3 days ago. In the article, it is the online posting of the contents which can confirm that it is a lie well. And it is 3 days after the day when it contributed it that is the future. Judging from time when I wrote the article, I deleted it now in the future because it was the future 3 days later. I deleted the article 3 days ago some time ago. A certain event happened when I converted this into an angry event and case practically. However, it is said that the event does not want you originally to generate. Then let's change it. I perform work by some kind of past world. A human being performs me in the past and does not do it this way how, and I am past, and the human being who knows the future event from the information space such as the cloud, and the secret group where was directed whether the history is revised or of preventing it carries it out if I modify what. I say that the trace is Mandela effect. A person maintaining memory before it is modified. The history occurs by having been modified. The history when I easily explain it. It is Mandela effect. It is Mandela effect. It is not mere misrecollection, and, as a trace of the true history before it is modified, misrecollection happens to the person. And this earth is the earth where a history modification was already made many times. This is not a plot theory. Furthermore, it is an upper-grade concept to go the top. Probably I suppose that I receive the future or interference except the earth now. However, it is people living in the time that I can perform the history modification directly. And the possibility that the history modification begins from the area in 1986 if it is a thing of 1990 years that Mandela effect begin is heavy. The history is because I do not change when I do not begin with it. Because it is 1995 that Windows 95 was released, the possibility that a certain PC at the front of it was connected to the future is heavy. The time when Mandela effect occurred is the early stage of PC dawn, and, as for the thing of the conversion period of the times, nothing is accidental. If it is that a point of this technology is the future, I cannot avoid the interference from there. Of course the information that John Titor looked for a past special PC as for this idea is not unrelated. However, a technique of Motoko is not a technique of the human, and it is a well-known fact to have reverse engineered the technique of the desk which crashed in 1947. Would it have it be understood in the sense that a history-modified organization acted secretly? However, it is us who live in the present age to have it after all. If it changes a past, it is us whom there was in the past. And, as an effect, memory before modifying the history is left to some people. Apartheid was abolished in South Africa by President Nelson Mandela having been born in 1990. Please understand that the history changed for the human greatly to good one. Because the side performing a plot wants to prevent it, I act secretly, but the history modification side does not lose. On this balance, our world can stop yes. It leads the human to the ideal future somehow or the human may understand that an organization working not to be ruined exists. On the contrary, for a side performing a plot, I do the stratagem that does not let the human wake. For basic structure,
A parasitic worm undermining nourishment is in condition to take over ahead of the human. It is a power maker, and it is the government. And it will be the media of those hands and feet. Please understand that we live in such world. Then I live in this today. マンデラエフェクト発生の小実験、以前に書いた記事を先ほど削除しました。その瞬間、私は発見しましたよ。これがマンデラエフェクトの発生理由であることを、その瞬間から、その記事に載っていた情報は、この世界から消えます。削除しましたからね。もう、世界中どこを探しても、発見できないのです。誰かが、その投稿の文章をコピーしていない限り、その投稿した記事の内容はもうこの世界には存在しないのです。あの記事を書いた時点では、おそらく何人かのこのブログにたどり着く人は数人なので、数人が目にしています。その投稿した記事の内容は嘘記事で、私が YouTube で稼いでいる内容の記事でした。もちろん嘘です。なので、意味がないと思い消したのですが、それによって誰かの記憶では、私が YouTuber であり、かなりそれで儲けている、そのように記憶されているのかもしれない。もう、その最近投稿した記事は、インターネット上にはどこにも存在しません。これを、時系列を追って説明しましょう。私は3日前に、嘘の内容の投稿をしました。その記事の中では、しっかりとそれが嘘であることも確認できるような内容の投稿記事です。そして、その投稿した日から3日後に、つまり未来です。今はその記事を書いた時から見れば、3日後の未来なので、未来においてそれを削除したのです。3日前の記事を先ほど削除しました。これを現実に起こった出来事や事件に変換すると、ある出来事が起こりました。しかし、その出来事が本来は起こってほしくないとします。では、それを変えよう。何らかの過去の世界による工作を行います。私は人間が過去に行って、どうこうするのではなくて、過去にいる人間がクラウドのような情報空間から未来の出来事を知り、何を改変すればそれが防げるのか、あるいは歴史が修正されるのかを指示された秘密の団体が、それを実行している。その痕跡がマンデラエフェクトであると言っているのです。簡単に説明しますと、歴史改変されたことにより、歴史改変される前の記憶を保持している人が発生するのです。それが、マンデラエフェクト、マンデラ効果です。ただの記憶違いなのではなくて、改変される前の本当の歴史の名残として、その人に記憶違いが起こるのです。そしてこの地球は、もう何回も歴史改変がされた地球なのです。これは陰謀論ではありません。さらにその上を行く、上級概念です。おそらく、未来とか地球以外の干渉を受けていると今は仮定しています。しかし、その歴史改変を直接行えるのは、その時代に生きている人たちです。そしてマンデラエフェクトが始まったのが1990年だとするのならば、歴史改変は1986年あたりから始まっている可能性が濃厚です。そのくらいから始めないと、歴史は変わらないからです。Windows 95が発売されたのは1995年なので、その前のある種のパソコンが未来とつながっていた可能性が濃厚なのです。マンデラエフェクトが発生した時期が初期のパソコン黎明期であり、時代の変換期なのは何も偶然ではありません。このテクノロジーの先が未来だとするのならば、そこからの干渉は避けて通れないのです。もちろん、この発想はジョン・タイターが過去の特殊なパソコンを探していたという情報も無関係ではありません。しかし、もともとこの技術は人類の技術ではなくて、1947年に墜落した円盤の技術をリバースエンジニアリングしたものであることは周知の事実です。そういう意味で、歴史改変組織が暗躍していることはご理解いただけたでしょうか。しかし、結局それができるのは現代に生きる我々なのです。過去を変えるのならば、過去にいた私たちです。そして効果としては、歴史改変する前の記憶が一部の人たちに残ります。1990年にネルソン・マンデラ大統領が誕生したことによって、南アフリカでアパルトヘイトが撤廃されたのです。歴史は人類にとって良い方へ大きく動いたことを、どうかご理解ください。陰謀する側は、それを阻止したいがために暗躍するのですが、歴史改変側も負けてはいない。それらのバランスの上で、私たちの世界は止まれているのです。それは、なんとか人類を理想的な未来へ導き、
または人類が滅亡しないような働きをする組織が存在していることが理解できるでしょう。逆に陰謀する側としては、人類を目覚めさせないような策略をしてきます。基本的な構造としては、養分を蝕む寄生虫が人類の頭を乗っ取っている状態です。それがパワーメーカーであり、政府なのです。そしてそれらの手足のメディアなのでしょう。私たちは、そういう世界に住んでいるということを理解してください。それでは、本日はこれで失礼いたします。